APHLC nanglitum phanang thelong lo purtangte lang lo purtangte nanglitum ke Dakar biang kitu akhai ka preka tuma phut ke nangni Aprakji katni su tumhana pone pia pot chorolo lasi 2021 MLA election ke chengsi alam kaningje kang tung mangelalo non adihu MLA election ahut jongsi APHLC a songpen haidet pulotangte ki haya bang pusita me nilitum party pen resolution ki tang seta me do jongsi some state government la pen Central government atum hemprek pipe pulotangte arpupen chethan thaiji la point number 1 no la ke nitum election manifesto lo 2021 MLA ko pip ke joini lo nan votan pora tum nitum aphan labang ke litum appoint mang chininang kokbo kechengsi APHLC kemang hemprek mati article 244A labang ke inglong aso phanan vetangji lapen adun thu second point abang ke voter list Keng sang aso tum phan ladak 6 schedule area along ke ingthan lornangji lapen third point abang ke sorkar pen ki pithik tang avoreng abar sai ansita me ladak ki do inglonga khe tum mate inglonga so khe ili karbia khe pen chenglok la tum se long chot nangji laso potsi nil tu APHLC ke mang pen ke lai hu ka do ko we ladak indigenous tribe mate karbia tu mansi ke mang pi numol momen la ke inut anti karbia munit la ka lang li phan ke tum ke param vek nang po la first lo la pen KSA tum metheng tom KSA tum Congress an ka support dun lahan lo ki chok che ke the nai alang li tum song halada ko pa pa nang po haladak ke kapahay nang ibang ke APHLC song athi ko pilo ma pulotang te APHLC song na hailo pulotang te Congress tu makichok che king sanga sub boka jan long non mate inghana dong long padu tala Congress sarkar tumsi wan ulo BJP kar biang long ki doke ningkan kaptap leng pelang pot sita me haladak BJP song ja mate kar biang long adang pi long long pli non ka chepati ni tumsi tame sik sidula ning ki dok de abang pusai de la sila tum bang pli anda parem vek nang ji electoral policy lo mangke kaddo kawe a vote nangji Sitambi nali tum lamang ke kadu ko butang ne electoral politics pu pathe dam pulotang te kadu ko ya vota nangji pulotang te sik sidul mate inglong so farman ki choji anvan ke sivet ladak ke hulak electoral politics pathe rong putang te thak nang kok polaki lasi SDC tu mupan ki pu chingrum ji palam do September 9 September 9 2020 ani APHLC lamjai sarpu angtong ti kathar pen lamjai ponlo jongsi SDC atum karbi mate dak regional issue pen sikam claim ji binong pulotang te APHLC asong ke pen na pen masita me kachelangi phan nitum ke ninghang lo pu hola dak SDC atum regional mate itum dak kisung bang ke alang tum mata thi ke claim bang ke king sang so tuan sita me awar sai pi bom alang itum hucha la pe election pathur bang tapan sur poson son phansik pathur pila la so bang ke la ke 6 schedule ateng penclan nangji polong te ili tum already we have 6 schedule do tanglo seta la so rules I ek ili tum ari deng final approval of ari deng bang governor ari deng sedu until and unless approval claim un final declaration piun polong te as it is la so rules sedu po la so rules jo polong te command ma lage amen gi don tunge lage voters dolo polong te election ki thulong bek po ladak 6 schedule ke governor approval langi pulo ke di ado ko vetar julong lo ke di autonomous state demand committee pu autonomous state se ke hangi pu autonomous state aphan ke hang ke autonomous state kilong iphan ke tum government pen li tum aphan approval nangne ma nangne pulotang te autonomous state pini kar benglong doet poke government pe tum approval nangi mate governor ben mate assembly la pen hadak parliament along la cha ek che pa pass pon vek nangji lan ja pisi tu implement pon ji 6 schedule ka la joy thu me chalo jong se 6 schedule ke tum already ki dotang bot pulotang ne ko people council along non MSC ke Pawan Kumar do koklo kupi posi hara da dekhial pukon do koklo la so lam SDC tum chini pa menang ji la si non o we tum mate karbiang long arat phani ke than kang tung bang ke la MOU ka che sign la ke 1st April 1995 di 1st April ke tum perthia dang na chini alang tum SDC tum movement claim pen lo la pu la ben do pik lo hola da long karbia ke phan 30 department van pensi pangsam ri lo la pen la da li tum non karbiang long phan isia ke mesena bang ke April 1st arni si karbiang long phan ke lar ilo la si non April 1st ke perthia dang che thang club April full arni lo la so thipi benang ka chong thoi choni parem ponang po BJP phanta vote pinang ne lapen SDC phanta pinang ne lapen Congress phanta pinang ne la ke rat tum se theklong prong lo ke alang tung ko PC ke claim ma autonomous state man lapen development man pen se alang tum rat phan chong thoi bom lo BJP na vote na Congress tarang na ASC na sip pilo
APHLC di pinai ko malo po. Ok, mampu. parti le ko son people la tu chini ma riso e da tu non la apo so pen sila college kachar ni tum bahira wangsi dak pechon pro sai de la hai tu ke thek la tum political method ma isi Okay. political method ma Okay. Political method ma. inu thek ser bang pulo ke thek kya kleng ave ke re kya ki biave la sonia lampen itum pachan kumatnya sar bural rong along lang ni dam tha abc thek thret thai Jempen. lapen eli Only. kumatnya amuni da bang ke artan ingkan phokep thai abc thek thret thai thelo charli long ni de polo sita menil tum siksidul chini ke ho nale tum chini ma sdc tum chini pulu tang de kopia posi do yo hello bjp Nale tum 62. once again Okay. Please sit down. Please. SDC ta chine BJP ta chine Congress ta chine la so posi vote pinang ne pulo ke athi la sini mo pen ta pubom lo Ladakh eli tuma kisung ke komatnya BJP National Party ta nang chine lo athe bihari munit ni ki doi hodak angsong ke mate kopia munit ni as national se tum ke lang angkang pi segarang ituma ki do kisung chine la pen Congress tum ta chine National Party sita me ka chini ke Ladakh Regional Party APHLC tum la si pubom lo mo pen analang litung ki pu alang li koison kar judi ning sampigan la so koison neta dihi si APHLC along wang via ko la son thot a koison ning arulong do pini itum la amlo pulotang de pangbaralam agriculture department or medical department itum job reservation la nang ji upo itum chesong po to asap sunang paong chat po nang paong chat po ke Ladakh long ka chesong bang ton ko po la so chesong ke itum moneng na chesong nang lang la si la su ka ching ka chesong ka pang ton kok ye phan ke siksidul long an la solution ke APHLC song bang ke la si MLA Haidet pulotang te 10 second. 10 second. MLA Haidet pulotang te chirizani pula athe itum akar biang long a development ke atibuk wagda